Kasangay ta asawag. Kat sigurado nga agur-urayan kanya. Maragsakan lakid dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsing kan kwentas. Da nagpalangan iti dalan ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakabungot na. Imasidag ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Naut ti sugat ko. Sino tinanggandak iti biyag ko? Sino? Agparpong ka. Amangan wagdara ti sugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asinuman anak kabasol kanyak. Awan asik iti uray asinuman anak kabasol kanyak. Agpaggadlakid di tibiyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutang ko. Nga uray pa'y ni patay. Katukad ti basol. Asino ti awan basol na. Asino ti nalinteg. Itultuloy tayo kadilata ti agbasol. Itulok mo kadi at agabwen na ka ti kinarugit ken kinadakas nga agpaay kadagiti saan analinteg apanggap. Gun udem ti aglaplapusanan ken awan kaasping na aragsak. Gapo iti kinaturay ken kinadakas mo. Ngem anya ti katukad ti basol mo. Katukad ti basol. May samanen a nobela asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Napalabas nakunan yang kuan kinidinggas anagyan kumalatan ije purpuriket agingga anag pinunot damanan ket nagdinanog da. Nakaunget ni Astor ket imasot iti paltog. Paltugan na kuman yang kuan gapu tadi na kayat ti makikapya. Nagbuteng ni ang kuan ket kayat namitlang ti makikapya ken nidinggas. Kabayatan na. Nakita ni Nana Pipay ti kinaragsak da Ligaya ken Francis. Ket ubapay ni Francis ti anak ni Ligaya. Binagaan na nga rod ni Ligaya. Asapay kuma tasanan nga agpanunot da ito'y iti negatibo. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti basol. Wen balasang ko. Iso nga ikatem iti panunot mo. Asaan ka ang maikarikan kwa na? Ta ison tinangibagakan ka nga ikalaysa na ka. Nana, Ket agkalaysa kayon iti mabiit. wen, Nana. Ala nga rod balasang ko. Ta siya akong timangala iti danong nga inuman ni Francis. Si kantulaangan timangipan. Wen, Nana Pipay. Dinggas, apay, nagkapya kayon kani angkwan? Wan, ngamdya ka mo, no napudno ti panagkapyami. Sige nga rod, awisam ta agraradsak tayo. Tapno maipakita tayo ti panagkapyayo. Anya? Ibagaman kani amo, nga agkakanta tayo ije paraangan ti Happy House inton Rabii? Ha? Wan no sumango ni angkwan, kaya't nangasawan, napudno ti panakikapyanakan ka. Sige. Kasaritak ni Amo. Awan parikot iti dayta dinggas. Mangirwarak pa iti arak ngayon naman tayo. Sige nga rod, Amo. Kanunungak dayta ako nam. O sige, siya kung timang ibaga ka ni angkwan. Sige, Amo. Agpaluto ak kada bakit agno iti pulutan. At tagitarak, agkakanta tayo. Sige, agkakanta tayo. Una. Hoy, kini-kini, amo maya madag kansyon. Amo ka? Ketsi ka?
Amom ti agkanta? Kat amok amok to pa iti gitara. Talaga? Katuan mat. Sige man nga ron, Dagimay. Agkanta ka man, ka naggitara ka. Patpatyam nga amo na ti agkanta, Dinggas. Sige, siyak lang ang tagkanta. Sige man nga rod ang kwan, tadanggan mi. Dito sa pitong gatang ay bida ko lamang. Yudilihi, walang labis, walang kulang. Ha? Saan mo tamay tono ta gitara, Mangkuan? Sakman lang ang kanta. Monto'y ta gitaram. Sige man langan. Agsurusuro ak pa lang amin kat ng gitara. Ato'y Dinggas. Sikat ang gitaran. Sige, padasak ti agkanta. Sige, Dinggas. Agkanta ka para kanya ka. Ay. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay ikasin? Ay, kaya ko. Na mahal kita at wala nang iba. Anya magkato nga. Makikita sa aking mga mata. Ay, nadinggas. Kaya ko. Para ka di kanyak di kanta. Ay. Saan nga para kang kadajay, kini-kini? Siyak matman ta agkanta. Siyak ta kansyon. Muto niya ta gitara, Dinggas. Atoy, agkanta ka man nga rod, Dagimay. Aguray ta isimpak na to gitara. Anya nga tal magdayjay yun. Urayan niyo denggan dia. Datoy, Tagalog na ito nga kansyon ko. Lunes nang tayo'y magkakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Nagalas. Miyerkules. Ay, anya ka di dya tuloy na dayjay yan. Ay, buliwak langan, datoy. May nga Tagalog manan. Nagalas mati kanta. Ay, tala ka man, kini-kini. Yeah, datoy. Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapilyang. Bawat sandali mahalaga sa akin ay sa atin. Gusto dayjayan nangagyabi kan siya. Maya! Palakpakan! Mayat nga paiso, Dagimay. Maray awak. Ado pa'y ate amo ka kansyon. Ha? Siyak mati mang ipakita itilaing ko. Ngam, agsala Ay! Saanan? Sika, kini-kini. Sa balay mat lang ti salam. Sige, kidi. Ituloy tayo da ka kansyon. Kansyon pa'y! Itay kayo pa'y lapalpaliiwan. Kat magustuak ti panaglalangin nyo. Gastoy ko awan ti aga-apa. O di nagmayat ko Wen, amo. Nagkapya kami kinidinggas. Dahil tatipod no, amo. Kat agyaman kami iti arak, amo. Nagado nga arak timpasangom, amo. Wen, basta lakit di kay aga-apa. Tamalas day ta kanya, ha? Wen, amo. Okay, ituloy ang tiaginom. Alagarodan, amo. Si Kamat, di kumanta. Tagitaramat. O sige, pagustuhan kayo.
Tapno di umot ko na. Oh, mutoy nga rutan ti gitara. Perhaps love is like a resting place, a shelter from the storm. It exists to give you comfort, it's there to keep you warm. And in these times of troubles, when you are most alone, the memory of love will bring you home. Perhaps love is like a window, perhaps an open door. It invites you come to closer, it wants to show you more. And even if you lose yourself and don't know what to do, the memory of love will see you through. Napanan naturog ni Amo. Payam tamaturog, Dinggas. Ituloy tayo tagraragsa. Oh, dito tayo pulutan. Ilas tayo dato yan. Tanay awanan. Tagimay. Damagak man kan ka. Apa yang sikalang titagaja ayan nyo anay sarong litoy? Imbagak matkada kayo idin. Nga si Murutak itigayam ko nga katulong matlang itoy. Ngam, ijay matgayam ka ba ang ibang nga iliti ayan na. Hapay ka di akas tati damdamagam kini Dagimay ang kwan. Uwena, tano adda ko makalugaran na ngayon may ditoy. Di, maamamok kumamat. Ay, adu ate kakailyak. Adu dia. Ada ni, ni Hadin. Nagagatday jay, kan single pa ilaang ni Hadin. Ada pa yan hinepar. Ngam nakiasawan day jay. Agluglugan ije barko ti asawan na. Kasta. Wen, ada pa yan hulin. Ngam ararman mati pulis day jay. Delikado nga rod Kan ada pa yan Harlin. Nalayang nga agsagad day jay kan agluto. Ada pa yan ni Hus. Ngam ti palayaw nakat ni aling husang ay. Ambisyon na kano ti agbalin nga announcer ti radyo day jay. Aya! Wen, ada pa yan ni Hulian. Kayat na nga sidsidaan ti pisiyang day jay. Kadno iti nag-birthday kat nagluto ti pisiyang. Amoyo ti pisiyang. Agoy ka, Dagimay. Apay akas lag kakanagan dagiti imbagam. Wan ata kakadwa dagi jay. Sige man nga ro, Dagimay. Agpasyar tayon to iti lugaryo. Tamang sirpatak man iti balasang. Ay, katuwan ang kwan. Awan matidakas na. Ngam, sanda nga kaya tekwa. Diamad maditi busis na. Masapul nga dyan napintas ti busis na ate kayat da. Ay, awan nga ro Nalang nga ro din. Agkakanta tayo. Kapayatan niya dapat pulutan tayo. Naimbag man tanalpas matlangan ti panagkakantayo ije paraangan ti Happy House Dagimay. Awan nanaag no. Nalpas matlangan. Ala nga rudan, irikaptan ti kusina. Mapantan iti pagturturugan ta. Sige, nanaag no. Naimbag lakit din, tada pagturturugan ta ditoy. Tapno santan nga ginawid ije balay. Masyanak matkan ka, Dagimay. Tunggal rabi kan parbangon. Pagpag naunta manipod ije balay, aging ga ditoy. Ay, awan nga rod nanaag no. Imbag nga rod ta adan ti pagturugan ta ito'y kitchen. Kat nalagda pa iti paglakan na. Insimsim pa pimani Dinggas ngay nararamid. Ala nga rudan, irikaptan ti ridaw, taing tamatan maturog. Nagmaya tabuy-buyaan dagiti tumatayab ka dagiti sangsanga ti kayo, Francis. Kinanampay. Naglawag ka makita ta. Tadata dito'y terasa. Kasla naragsak da. Gaputa nagmayat ti init na itangag sapa. Nalapit akasta, ligaya. Ngamin, makitkita da tayo kada baby Franco ang naragsak. Iso ang naragsak naman. Nakayayat da buy-buyaan.
Kasta, umisam ka. Idi kasta. At adda pumintas ka. Anya? Ligaya. Kidawag kumakan ka nga. Agkalay satan. Anya? Ngam amok anak kapsot ka pailaan. Gapoy di pa nagpas ngay mo. Iso ang nakasagana ang agoray. Sige, Francis. Dumtang to day tang aldaw. Manamnamak ka di. Wan. Apaman anapig sa akton. Mabalin na kon nga ikalay sa. Sa labayan ka man kit di. Kabayatan ti pa nagpapainit tayo kada baby. Oo. Ni baby. Ang mga numapandagam. Kasano ko maamapandagak ngay. Kat sa labayan ka matlaay. Nan, siyak man matimang baka ni Baby Franco. Adoy. Ops. Obay na ka ni Papa, Baby Franco. Agsangit matan. Si kamot ngamin. Linukag mo titurog na. Sige, Baby Franco, ha? Ituloy mo ti maturog. Kaya't nagayam ti maisala. Inak man laangan. Sa anak la ko mga imay ditoy. Nakakita ak lakat nga rod iti jak kayat ang makita. Nasa irak iti husto. Nakaragragsak na Francis kan ligaya iti terasa. Kaslapod no nga agasawa da. Siya kumaita ti kadwa ni Francis. Ngamdimteng dayjay aligaya. Nagsakit. Margarita? Simon, Sa dino tinagapuan? kwa, di tasin ti farmhouse. Apeng agsangsangit ka. Kasanumat ngamin. Nakita ti balang kantis a babae. Kastamot ti ni Francis. Adada iti terasa. Kat dayjay aligaya. Kanayon na nga agkan ni Francis. Ararakupan na pa'y. Nga oray ubana ti anak na. Anya? Wan Simon. Amo ka di. Saan akayat ni Francis ti paarakop kan kuana? Ngam arakopan nalatang agkan. Balang kantis a babae. Margarita? Amom ka di, Simon. Talaga mo't asaan ko maakayat ni Francis ni Ligaya. Namas daawak. Tapay nga gayan ayat damutan. Kan, amom ka di, Simon. Kasla mapilpilitan lang ni Francis. Kan, amom ka di. Syakmat ka talaga ti ay-ayatan ni Francis. Hanggang kasanumat ngamin. Margarita. Ala, umay kan. Itulog ka na di balayo. Saan? Denggampay ti ibagak, Simon. Ala, agsao ka lata. Payat ti pandag na ta. Sige, intan. Simon, agyaman agkan ka ha. Ngamin, nasayaat ka kanyak. Wen, Margarita. Nasayatak kan ka. Gapotag pagayam ta. Di pa'y lasik ka ni Francis. Si kalakuman ni Francis, Simon. Nalabit. Sa anak ko man ang masaksaktan akastoy. Oh, Anya.
Kumusta kayon kaniyang kuan, Dinggas? No siya kamo. Napudnuag itipan nakikapiakan kwan. Jakla mo kini ang kwan. Nagsaya aton ti pa nagkakadwayo ilida mo. Ita, agap apa kayo kitdi? Kasanumat kami na mo. Nasakit ipanagsa sa una. Sa bagay, awan makunakan ka, Dinggas. Ngamin, saan ka akaskan kuha ng adasad sadot na? Amo. Saan ko maadumakkel ti ulom, Dinggas? Saan amo? Ituloy mo ti agbalin anapod no kanyak. Iti kasta, agsayaat ka. Wan, amo. Dahito ti kapim among. Kita man umaya ti timpla na. Agkape-kapay dito parangan ti kitchen. Agdugdugaw kalata ito'y. Sige, agkape ka. Mayat magustuak da ito'y. Mayat timplam, dagimay. Wan among. Naglengak nga agtimpla iti kapim. Magustuak pa iti lutom, dagimay. Wan among. Nalaingak nga agluto. Di tati kayat ko kan ka. Nadalos ti trabaho. Wan among. Nalaingak nga agjalos. Amin na trabaho iti balay kat nalaing ka, dagimay. Wan among. Nalaingak nga agtrabaho. Agraman panangan, nalaing ka amangan. Wan among. Nalaingak nga mangan. Dagimay, Among. ay salbag ka kasarsarita. Ah? Awan pa'y sirbim a kasarsarita. Panawanak man ditoy. Ni, apa nga agungungat ka? Panawanak ditoy kunak. Sige nga raw damong. Anya matyata nga. Vungat ton ulay. Anto mo ito ivong-vungat. Anya nga tati iungat namanan. Anto mo ikab-kabul. Anya nga tati gap-gapo na. Tawi. Diyan mo. Adda ka di madlaw mo kada Franciscan Ligaya. Kabsat aman siya. Wen adda ket no nagragsak da. Ken jakon makita ti anak ko analiday. Ngamen, inagkan ni Frances. Nagpaot. Ha? Ay ilaklakayan. Kasano nga amo nga inagkan na? Ket mo nakitak ida ijay tirasa. Saan da nga amo nga adak iti sikigan ti farmhouse nga agiruruot. Ngam saan ka nagpadlaw iday. Taobserbarak taramidin da. Anya? Ay sus, laklakayan. Katuway, nagpaot kati panangagag ni Francis kiniligayan. Ti agag lagayam ni Francis ti makaagas iti liday ni ligaya. Amangan mo mangagda ka. Ha? Ala, saanin ada ita ti pagsaritaan ta? Anya, mabisin kan. Yalaan ka iti meriendam. Ay, unman. Agyaman na, kabsat pipay. Ay na, nagsaya at ka talaga, kabsat pipay. Ngamay, isag-isaga na anak iti merienda. Ay, taamok na banog ka. Mala, mabitlaang tayalaan ka iti meriendam. Kakadwa at trabahador diti kanatengan. Nalpas ka din ti panagruot yo? Nasayaat. Kat kasano? Adda ka di mabalin nga apitan tayo? Adan! Anya natang? Pichay! O sige. Agapit tayo nga ron iti petchay. Margarita? Hindi, ni Sir Francis. Francis! Agyaman nak ta sinurot nak dito'y kanatengan. Saan ka sinurot, Margarita? O may kula sarong karan dagiti natin tayo ditoy. Taamok nga adan dagiti mabalin nga apitan. No kasta? Sana siya tiga po na nga imay ka dito'y kanatengan. Ne. Anda ti kahit maasawan iti kastang imbagam, Margarita.
Talaga gayam asaan akong anapatagkan ka, Francis. Wen, saan akong anapatagkan ka? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo ang napaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.